Meraba, dostlar! Selâm aleyküm, arqadaşlar! Bugün bazar künü ve efirde kene Mamateke yayını. Ve sizlernen men, Canike, ve dostum Leylâ bulunacaqmız. Dostlar, biz çoq kere aytqan edik, yaz keldi, mektep bitti, bayramlarımız başlandı. Sen tekaran qarıştırdıñ, ğaliba. Bayramlarımız endi keçti. Ebet, Oraza bayram aqqında aytsaq, Onı bir qaç kün evelsi qayd ettik, amma bayramlar devam ete. Sen ne aqqında aytasıñ, Leylâ, añlap olamayım. Men tizelerini bayram dep sayam. Seniñ bu fikirine men de qoşulam ve seyircilerimizni Oraza bayramınen hayırlamağa isteyim. Bu sözlerine men de qoşulam. Ve bayram aqqında laf etip başlamadan evel, keliñiz daimiy rubrikamıznı seyir eteyik. İslâm menim işançım eñ qalqanım, Vucutımda turmay aqqan alqanım, Kün-künden qat-qat tartqan imanım, Sarıtılmız qaya kibi imanım. İslâm insaf, İslâm quvet, istidat, İfade, iftihar, kefil em imdat, Ül baqiy yol, ömür bağışlav, Eyilikni, iman barnı alğışlav. İslâm yıldız, İslâm küneş, İslâm baht, İslâm cennet, qaviy taht, İslâm, musulman temeli diregi, bu dünyada insağa eñ keregi. On bir aynıñ sultanı, Ramazan, Musulmanlarğa nur yaqındıñ, Ramazan, İslâm diniñ şerihimiz, Ramazan. Nezaketke ilhamcısıñ, Ramazan, Nasiatçı, bilgi bergen, Ramazan. Beden ruhqa sağlıq berdiñ, Ramazan, Yüce Alla barlığısıñ, Ramazan. Er dertlerge sen şifasıñ, Ramazan, Niyetlerniñ niyetisiñ, Ramazan. On bir aynıñ padişası, Ramazan, Ceenimden uzaq etken, Ramazan. Leylâ, men saña bir sualimni bermek isteyim. Bayramnı nasıl keçirdiñ? Pek yahşı keçirdim. Bayram sabasını qartbaba, bitalarğa keldim. Maşşalla, adetlerimizni kütmek kerek. Tatlılıqlarnı aşadıñmı? Ebet, men episi bayramlarda tatlı şeyler aşap toyam, pek sevem. Oraza bayram pek balaban bayram. Onı musulmanlarnıñ Esas bayramı dep sayalar. Ya sen bu bayram aqqında neler bilesiñ, Cenike? Bu bayram Uraza ayı bitkeninen qayd etile. Bayram sabası qartbaba-babalarımız bayram namazğa keteler. Men bu bayram aqqında daa meraqlı bir şey bilem. Öyle olsa, paylaş, biz de bileyik. Eski zamanlarda babalarımız namazdan kelgen soñ bayram başlana. Olar bayram kettire, dep aytqan ekenler. Meraqlı ve ibretli adet. Şimdi ise, dostlar, keliñiz mühbirlerimiz azırlanğan levhanı baqayıq. Belli olğanı kibi, Oraza bayram, musulmanlarnıñ eñ balaban ve qadimiy bayramlarından biri. Bu bayramnı er bir qırımtatarı pek seve ve ürmetnen küte. Bayram sabasından başlap er kes biri-birine musafirlikke bara ve tatlılıqlarnen qave içe. Qırımtatarlar Oraza bayram künleri adetiy musulman ananelerinden başqa özleriniñ milliy adetlerini de küteyler. Bu adetler cedveli arife kününde qoqu çıqarmaqnen başlay. Eñ çoq bizler bu adetimizni qartana-bitalarımıznıñ evinde köremiz. Qoqu çıqarılğan yemeklerden qomşular sıylana. Bayram künleri balaçıqlar qartlarnıñ ellerini de öpeler. Büyüklerniñ elini almaq adeti yaqın qartbaba-qartanalarından başlap bütün esli-başlı adamlarğa tarqala. Bizim halqımızda bu adetnen daa güzel bir adet bağlı. Qartlarımız böyle ürmet köstergen balalarğa tatlılıqlar bereler ve böyleliknen em bayram, em soy-sop arasındaki ürmet çoqlaşa. Tatlılıqlar mevzusına qaytsaq bir güzel ananeñemizni daa aytmaq mümkün. Yani Oraza bayram künleri qırımtatarlarnıñ evlerindeki sofralar tatlılıqlar ve qavenen tolu ola. Oraza bayram şeñ şekilde üç kün qayd etile, amma episi soy-sopunı ziyaret etip yetiştirmegen aileler öz bayram ziyaretlerini daa bir aftağa devam ettireler. Soñ ise azırlıqlar ekinci balaban bayramğa başlana, bu da Qurban bayramdır. Ya sen bayramda ne sevesiñ, Cenike? Men bayramlarda daa çoq bahşışlar sevem. Almağa ya da bahşış etmege? Onı da, bunı da. Amma öz elimden bir şey yapsam, daa keyfim köterile. Ebet, birisine ediye etseñ, daa bahtlı olasıñ. Atta bayramda sevgen yemegimizni pişirip, er kesni sıylasam, daa çoq keyfim köterile. Bizim mühbirlerimiz de öz ellerinen ediye azırladılar. Seyir etemiz. Meraba, dostlar! Selâm aleyküm, balalar! Efirde Çiber elçikler rubrikası ve biz sizlerni mubarek Oraza bayramınen hayırlaymız! Biz başlaymız, menim adım Lilâ ve dostum Safinar. Balalar, bayramlarda çeşit bahşışlarnı epimiz sevemiz. Oraza bayramında ise eñ sevimli bahşışımız bu, elbette, tatlılıqlar ve qanfetler. Bugün biz sizlernen böyle güzel ediyeni özümiz azırlamağa ögrenecemiz, amma qanfetlerni adiy degil de, meraqlı ve güzel şekilde bağışlaycamız. Birinciden, balalar, bizge kâğıt kerek olacaq, daa doğrusı karton, mına böyle renkli karton. Safinar, bu saña, bu ise maña. Karton ne qadar qattı olsa, o qadar yahşı, balaçıqlar. Ve bu kartondan biz mına böyle çeçek şekilçirkini kesip alamız. Endi, balalar, bizge esas detallerimiz kerek olacaq, yani qanfetçikler. Qanfetçikler balaban olmaq kerekmey, yani eñ sevimli saqızlarımıznı da ala bilemiz. Ve mına termokley yardımı ile biz çeçekniñ er bir yapraçığına qanfetçiklerni yapıştıracamız. Men bitirdim. Maşşala! Endi, balalar, biz çeçekniñ ortasını bezetemiz. Onıñ içün ya da başqa renkli qanfet kerek olacaq. Biz ise mına böyle qanfetçiklerni qullanacamız. Baqıñız, tebessümler, köresiñizmi? Onıñ orta, çeçekniñ ortasına yapıştıracamız. Balalar bağçasımıznıñ esas parçası azır, mına böyle çeçek bizde oldı. Endi ise onı pıtaq üstüne yapıştırmağa kerek. Bizde mına böyle pıtaçıqlar bar. Safinar, bu saña. Bu ise maña. Ve pıtaçıqnıñ töpesine biz çeçekni yapıştıramız. Güzel oldı. Kerçekten de pek güzel oldı. Endi ise biz çeçegimizni mına böyle bantlarnen yarıştıramız. Mına böyle, balalar, bizim bahşışlarımız azır. Kördiñizmi, adiy qonfetçiklerni ya da saqızlarnı nasıl güzel şekilde ediye ete bilesiñiz. Bunı episini siz, elbette ki, Çiber elçikler rubrikasında ögrene bilesiñiz. Balaçıqlar, biz sizlernen sağlıqlaşamız, rubrikamızdan ayrılmañız, çünki ögümizde daa çoq meraqlı şeyler olacaq. Oraza bayramıñız hayırlı olsun! Körüşkence, dostlar! Fatihamız! Bayramlarda bahşış bermek, bu pek güzel adet. Amma sebepsiz ediyeler de pek yahşı. Sebepsiz bahşış elde etmek er vaqıt yahşı. Amma bugünki efirdeki vaqıtımız soñuna kele. Sözni Safiye dostumızğa beremiz. Ve sizlernen sağlıqlaşamız. Körüşkence! Selâm aleyküm, dostlar! Kiçik arqadaşlarımdan efir estafetasını qabul etem ve er kesni keçken Oraza bayramnen hayırlayım. Qızlar yuqarıda endi bu bayram eñ büyük bayramlardan biri dep aytqan ediler. Oraza bayramnı Ramazan ayınıñ bitmesinen qayd eteler. Bu bayram bir ay oraza tutulğan, iftarlar berilgen şüretli zamannıñ yekünlenmesidir. Dostlar, bayramğa yahşı azırlanmaq kerek. Bu adet halqımızda qattı tura. Dostlar, epiñiz köresizdir, orazanıñ soñki künleri ana ve tatalarımız evde temizlik yapıp başlaylar, evge yañı şeyçikler alalar ve elbette tatlılıqlar pişireler. Men belesem, bu areketlerge biz de qoşula bilemiz ve men eminim ki, bizim seyircilerimiz aynı böyle yapadırlar. Ya bu areketlerden ne fayda, olar ne içün yapılğan, siz iç de tüşüngeniñizmi, dostlar? Keliñiz, men sizge cevaplar aytayım. Birinciden, böyle areketler bizim adetimiz. Qadimiy zamanlarda bayramdan evel aynı böyle areketler yapılğan. Ondan da başqa azırlıq areketlerimiz bayramlarımıznıñ emiyetini köstere ve biz kibi gençlerge olarnıñ müitligini aks ete. Böyle azırlıqlarnıñ eñ yüksek noqtası da Arife kününe kele, yani halqımızda bayramdan bir kün evel qoqu çıqarma adeti bar. Bu künde evlerimizde çiberekler ve köbeteler pişirile, olardan çıqqan qoqu ise çevre-çetke Bayram soñuna kele yatqanını haber bere. Dostlar, malümatımız çoq oldı, onıñ içün keliñiz nevbetteki meraqlı levhamıznı seyir eteyik. Oraza ve Qurban bayramı bizim ayatımıznıñ eñ müim bayramlarıdır. Bu künlerni şeñ ve quvanç içinde keçirmege epimiz sevemiz. Böyle şeñlik müitini bizler içün er vaqıt bayram tedbirleri bağışlay. Adet olğanı kibi, bayramlarda Qırım musulmanları içün çeşit tantanalı merasimler azırlanıp keçirile. Balalarğa ise böyle tedbirlerde balaban diqqat ayırılıp, pek meraqlı programma azırlana. Çoqtan-çoq attraktsionlar, karuseller ve başqa türlü eglenceler eñ kiçkene musafirler içün büyük quvanç bağışlay. Böyle bayramlarda er bir balaçıq canı istegen eglenceni tapa bile. Bayramnıñ eñ küçük musafirlerine türlü sürprizler de azırlana. Kün devamında olarnı aktörlar ve animatorlar eglendire. Oğlan ve qızçıqlarğa çeşit sport yarışları azırlana. Mında eñ cesür ve ğayretli balaçıqlar öz küçlerini sınay bileler. Soñunda ise kim ğalebe qazanğanlarına baqmadan, episine prizler berile. Tabiy ki, lezetli aşlarsız da iç bir bayram keçirilmey. Oraza bayram künü balaçıqlarğa çeşit-çeşit milliy aşlar pişirile ve, elbette, tatlılıqlar da. Çoq tatlılıqlar aşamaq olmaz, lâkin bu künü er bir tatlını ve qanfetlerini lezetini baqmağa mümkün. Çünki Oraza bayram yılda tek bir kere ola ve er bir balaçıq onı kelgenini sabırsızlıqnen beklep is etmege istey. Adetince, bayram künleri insanlar biri-birine bahşışlar yapalar. Bayramnıñ teşkilâtçıları evelden balaçıqlarğa mahsus ediyeçikler azırlaylar ve küçük musafirlerni olarnen quvandıralar. Böyle tedbirler sabadan aqşamğace devam ete. Umumen bayram er vaqıt dostluq ve quvanç müitinde keçe. Balaçıqlar bayram künleri kerçekten de pek şeñlene ve raatlana ve öz samimiy duyğularını köstere bileler. Bilgenimiz kibi, dostlar, bayram azırlıqlarından biri bu bahşışlardır. Bahşış bu nedir? Men bellesem, bu sözniñ manası er kesge belli. Bahşış bu bir de bir insanlarnıñ keyfini kötermek, olarğa yahşı yapmaq demektir. Ve er şeyniñ olğanı kibi, bahşışlarnıñ da ayrı bir tarihı bar. İnsanlar daa qadimiy zamanlardan biri-birini quvandırmaq içün çareler qıdırğanlar. Qadimiy bahşışlar nasıl olğanını biz bilmeymiz, lâkin adamlar er vaqıt meraqlı şeyler uydurğanından eminmiz. Belki de şu qadimiy zamanlarda olar ediyelerini öz ellerinen yasalğanlar ya da tabiatta tapqanlar. Meselâ, ormanğa odun cıymağa ketken bir oğlançıq güzel bir çiçekni körip, onı anama ediye eteyim, dep evine ketirgendir. Soñ ise cıyğan odunlarnıñ arasında gemige oşağan soyunı alıp, oña şekil bergen ve qardaşına ediye etkendir. Lâkin bugünki künlerde biz bütün ediyelerimizni bazardan ya da tükânlardan alamız. Amma bazıda bahşışlarnı öz ellernen yasamağa kerek. Bu er kezni quvandırır. Menden sorasañız, dostlar, men, elbette, kiçik olsa da, öz ellernen yasalğan ediyeni seçer edim. Aslında, dostlar, bizim mühbirlerimiz de ediye yapmağa pek seveler ve bizler içün kiçik ve lezzetli ediyeler azırladılar. Keliñiz seyir eteyik. Selâm aleyküm, dostlar! Oraza bayramıñız hayırlı olsun! Biz bugün aşhanede bulunamız. Ve bayram tatlılığını azırlaycaqmız. Biz bugün kremli vaflâ pişirecekmiz. Onıñ içün bizge çiy qaymaq, yani slivki, Celek, un, qatıq ve yımırtalar, soda ve uksus, qaymaq ve şeker kerek olacaq. Keliñiz endi vaqtını qaçırmayıq ve işini başlayıq. Birinciden bizge eki yımırta ve bir filcan şekerni atlatmaq kerekmiz. Şimdi ise başta qaymaqnı, soñ ise qatıqnı qoyıp, atlamağa devam etemiz. Endi ise sodanı uksusnen qarıştıramız ve savutqa qoyamız. Endi ise bizge eki bardaq un kerek olacaq. Endi bu şingenlikni vafelnitsanıñ içinge tökemiz. Endi vaflilerni bezetemiz. Bizim desertimiz azır oldı. Eminimiz ki, pek lezetli olğandır. Oraza bayram hayırlı olsun! Ve aşıñız tatlı olsun! Körüşkence! Körgenimiz kibi, dostlar, diniy bayramlarımızda ediye etilgen bahşışlarnıñ birinci yerinde tatlılıqlar tura. Aslında, balaçıqlar da büyüklerge ediye yapmaq kerekler. Böyle bahşış olaraq güzel bir şiirçikni ögrenmeleri mümkün. Ana tilinde aytılğan bir şiirçik er kesni quvandırır. Söz kelimi, nevbetteki rubrikamıznı azırlağan Emine ocamız da böyle şiirlerniñ müellifi ola. Amma bugün bizler içün o, ahlâq derslerimizni azırladı. Keliñiz seyir eteyik. Selâmü aleyküm ve rahmetullahi ve berekâtuh, sevgili balalar! Oraza bayramıñız hayırlı, mübarek olsun! Elhamdülillâh, 30 künlük Ramazan ayımız soñuna yetti. Epimiz içün faydalı, bereketli ve güzel anılarnen, güzel anlarnen keçti bu mübarek ay. İnşallah, şimdi ögümizde raatlıq künleri, güzel bir tatil beklemekte. Elbette, epiñiz ana-babañız, soy-soplarıñız, bitalarıñız içün güzel otkrıtkalar azırlağandırsız dep beleyim. Kim azırlanmağan olsa, aman şimdi renkli kâğıtlarnı, boyalarnı alsın ve bizim Çeber elçikler rubrikasından faydalanıp, güzel-güzel hediyeler azırlaya bilsin. Elbette, bayram künleri epimiz içün farqlı müitni yaratmaqta. Biz daa çoq musafirlikke barmağa, büyüklerimizni ziyaret etmege tırışamız. Bu, dinimizge köre pek büyük bir sevap. Bayram künleri bizge bu sebepnen kerekmekte, çünki bayram vaqtında biz daa çoq müslümanlar öz aralarında qardaşlıq bağlarını quvetlendire, em de uzaq yaşağan soy-soplarını ziyaret etmege tırışalar. Bu ise aramızdaki sevgini daa da çoq küçlendire ve pekiştire. Şimdi ise, bilgenimiz kibi, bayram sabahı daima ana-babalarımıznen birlikte büyüklerimizni ziyaret etmege ketemiz. Bu ziyaretlerde birinci yapqanımız iş, elbette, büyüklerimizin ellerini öpmektir. Çünki bu, halqımıznıñ ve dinimizniñ bizge ögretken pek güzel bir adetidir. El öpmek, biz, aslında, büyüklerge köstergenimiz ürmetniñ, sevginiñ bir işaretidir. Qartlarımıznıñ evlerine kirgeni vaqıt birinci iş, Elbette, olarnıñ elini öpip, mañlayımızğa tiydirip, olarnı güzel bir şekilde bayramnen hayırlamaqtır. Çünki bayram, Yüce Allah'ın bizge bergeni eñ güzel raatlıq künleridir. Ramazan ayından soñra üç kün, Qurban ayından soñra ise dört kün bizge berilgen kerçekten büyük bir tatildir. Bunıñ içün, eger aramızda birisinen sögüngenimiz olsa ya da dostlarımıznen çoq vaqıt körüşmegenimiz kibi şeyler, vaziyetler olsa, keliñiz şimdi telefon açayıq, olarnen barışayıq ve bütün yaramaylıqlarnı unutayıq. Çünki Ramazan ayı bizge yañı bir ömürni ketirgen bir aydır, bizni daa yahşı yapmağa tırışqan ve bizni Allahqa yaqın etken büyük bir aydır. Keliñiz biz bu Ramazan ayından soñra ömrümizni deñiştireyik, daa güzel, daa terbiyeli ve etrafqa daa faydalı balalar olmağa tırışayıq. Çoq sağ oluñız. Selâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Demek, dostlar, er bir bayramnı güzel yaraştırmağa mümkün. Lâkin adetlerimizni daa güzel bilmek içün ana tilimizni yahşı bilmek kerekmiz. Bu işte bizim Mamatekemizniñ Luğatçıq rubrikası yardım ete. Baqamız, dostlar. Balalar, Luğatçıq rubrikamıznıñ vaqıtı keldi, demek ki, şimdi biz ana tili bilgilerimizni zenginleştirecemiz. Bugün biz sizlernen güzelden-güzel Oraza bayramı aqqında laf yürsetemiz ve elbette ki, bu bayramnen bağlı bir qaç yañı ve müim sözlerni yazıp almağa kerek. Azırsıñızmı? Başlaymız! Kütmek, soblüdat. Sıylamaq, ugoşçat. Taqdim etmek, predstavlât. Temçit, utrenniy priyom pişçi v dni Ramazana. İftar, razgoveniye, veçernyaya trapeza v dni Ramazana. Şüret, slava, izvestnost. Emiyet, znaçeniye, rol. Varaqa, kartoçka, otkrıtka. Arife künü, kanun praznika. Esli-başlı, pojiloy. Soy-sop, rodstveniki. Sofra, obedenniy nakrıtıy stol. Mına böyle sözler bugünki programmamızda yañğıradı. Olarnı yazıp aldıq, endi ise ezberlemege qaldı. Balalar, Oraza bayram hayırlı olsun! Luğatçıq rubrikamızdan ayırılmañız ve ana tilimizni güzel biliñiz! Bugünki sözler sıramızda pek meraqlı soyları bar edi. Men de özüme bazılarını qayd ettim. Keliñiz luğatlardaki sözlerimizni ögreneyik ve laqırdı tilimizge kirseteyik. Men ise, ne yazıq ki, bugünki yayınımıznı yekünlenmege mecburım. Er kesniñ Oraza bayramı hayırlı olsun! Kelecek efirlerge körüşkence!